Mazu ke ngwana wa tau wa go tlhoka mathata. O rata go tshela-tshela maswikeng. Eupša ka metlha o tshela ntle le go lebelela fase. Ka nako ye nngwe o tshela ntle le go lebelela fase gomme o wela mmitlweng. O kwa botlhoko. Ka nako ye nngwe o tshela ntle le go lebelela fase gomme o wela motšhitšhing wa dinotshi. Dinotshi ga di thabe. Nakong ye nngwe o tshela ntle le go lebelela fase gomme a nyaka go wela ka leweng. Seo se kotsi kudu. Ga a ke a ithuta diphošong tša gagwe. Seo ke bothata. Ka letšatši le lengwe Mazu o tshela ntle le go lebelela fase gomme a wela santeng ya go bobomela. Seo se a tšhoša. O leka go phologa eupša ga go kgonege. O kgagetšwe. Ka nako yeo Silas e le go hlwari e bohlale ya tšwelela ka morago ga maswika gomme ya seba-seba ya re, ke a bona gore o ka gare ga mathata Mazu. Nthuše hle, gore yalo Mazu a lla a dutše a subelela fase. Nka go thuša, gore yalo Silas a miemela ka bofora. Eupša ka letšatši le lengwe le wena o tlo swanela ke go ntirela selo se sengwe. Mazu o dika-dika go dumela. O a tseba gore Silas ke hlwari ya pelo ye mpe. Eupša gana kgetho. Go lokile, gore yalo Mazu. Silas o tata mmele wa Mazu gomme a mmontšha mo santeng ka gonnyane. Ke moka Silas o pinyeletša Mazu gomme o mo lebelela ka leitlho la go tšhoša. O seke wa lebala Mazu, gore yalo Silas a seba-seba wa nkolota. Mazu o hema ka go lokologa ge Silas a tloga mo a gagaba. Mazu o a lemoga gore go sekwe go mmaketše mathata le gore a kolote Silas. Go tloga letšatšing leo Mazu o lebelela fase pele a tshela. O ithuta thuto ya bohlokwa letšatšing leo ya gore ge re dira diphošo re swanetše go emanyana gomme re nagane ka ditlamorago pele re tšwela pele ka bophelo. Seo se ka phološa maphelo a rena. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com